Helo, Glenda Kinsey dwi, rheolwr y prosiect Estynedig CBAC. Nod y fideo yma ydy i rannu gwybodaeth gyda chanolfannau newydd ac i ateb cwestiynau efallai bod gan ganolfannau presennol. Rwy'n mynd i'ch tywys chi drwy y wybodaeth am y gymhwyster ac beth mae angen i ganolfannau wneud i gwrdd â'r meini prawf asesu. Mae'n Gymhwyster Lefel 3 Project Estynedig ar gael i ddysgwyr yng Nghymru, Lloegr, Gogledd Iwerddon, canolfannau lluoedd Prydain Dramor a chanolfannau Prydain Dramor fel cymhwyster annibynnol. Mae ar gael i ganolfannau ar gyfer cyfres yr haf yn unig. Mae'n gymhwyster un uned sy'n cael ei asesu'n fewnol a'i safoni'n allanol. Gall canolfannau ddewis defnyddio'r platfform e-gyflwyno ar-lein sy'n rhad ac am ddim ar gyfer y prosiect estynedig. Byddwn nhw'n siarad am hyn yn nes ymlaen. Mae'r cymhwyster yn rhoi cyfle i fyfyrwyr gyflawni prosiect manwl yn seiliedig ar ddiddordeb personol neu ar destun academaidd. Efallai ar agwedd o un o'i pynciau tag neu lefel 3, neu un y maen nhw am ei astudio yn y brifysgol. Bod y rhan fwyaf o'r prosiectau yn cael eu cyflwyno yn tueddu i fod ar ffurf draddodiadol y traethawd hir, 5,000 o eiriau, dydy hyn ddim yn angenrheidiol, oherwydd mae amrywiaeth yn elfen allweddol o athroniaeth y Gymhwyster Project Estynedig. Mae nifer y cyfreithiadau y Gymhwyster Project Estynedig yn genedlaethol wedi cynyddu'n sylweddol ers 2009, gyda bron i 35,000 wedi'u cyflwyno yn ystod tymor yr haf 2016. Mae'r rhesymau am y twf hwn yn cynnwys yn gyntaf bod y Gymhwyster Project Estynedig yn helpu dysgwyr i ddatblygu amrywiaeth o sgiliau dysgu annibynnol sydd mor bwysig ar gyfer llwyddiant yn y brifysgol ac mewn cyflogaeth. Yn gynyddol, mae prifysgolion yn cynnwys y Gymhwyster Project Estynedig yn ei cynnig ewch. Yn aml iawn, bydd gradd A neu A serennog yn y Gymhwyster Project Estynedig yn arwain at ofyniad gradd safon ewch is. Mae'r hinsawdd addysgol wedi newid. Mae llai o ddysgwyr bellach yn dilyn pedwaredd safon ewch, achos mae'r ffocws fwy ar ansawdd y graddau yn hytrach na nifer y graddau. Mae'r Gymhwyster Project Estynedig fel cymhwyster safon uwch safonol, bellach yn werth mwy na chymhwyster uwch gyfrannol. Hynny yw, mae gradd A serennog, y Gymhwyster Project Estynedig, bellach yn cario 28 o bwyntiau tariff ewch o gymharu ac uchafswm o 20 ar gyfer gradd A uwch gyfrannol. Gallai fod yn opsiwn ategol defnyddiol neu'n ddewis arall ar wahân i gyfreithiadau uwch gyfrannol yn Lloegr. Hefyd, mae'r Gymhwyster Project Estynedig yn caniatáu i'r dysgwyr fynd ar drywydd destun ymchwil o'i dewis, rhyddid sydd ddim i'w weld yn aml mewn manolebbau safon uwch traddodiadol. Mae'r cymhwyster yn cynnig opsiynau amserlen hyblyg i ganolfannau. Mae dysgwyr yn cael mwy o ddewis dros eu hasidiaethau nag erioed o'r blaen, a chyfle i ddysblygu sgiliau trosglwyddiadwy defnyddiol. Mae Gymhwyster Project Estynedig CBAC hefyd yn cyfrannu ystrothwy lefel 3 a phwyntiau perfformiad yng Nghymru a Lloegr. Pam dewis CBAC? Wel, ein nod yw cynnig cefnogaeth parhaus a chyngor i bawb sy'n addysgu y prosiect estynedig CBAC mewn ysgolion a cholegau, gan helpu sicrhau bod ein myfyrwyr yn cyflawni hyd eithaf ei gallu. Rydym yn cynnig cyrsiau hyfforddi, datblygu proffesiynol parhaus, wyneb yn wyneb ac ar-lein, ymweliadau rhad ac am ddim a chanolfannau newydd, cysylltiad uniongyrchol parhaus ac arbenigwyr pwnc dros e-bost neu ffôn, mynediad diderfyn i adnoddau addysgol am ddim. Hefyd, cefnogaeth a chyngor parhaus i ganolfannau ynglŷn â chymeradwyo cynigion prosiect a chynigion teitlau, amrywiaeth eang o ddeunyddiau enghreifftiol ar ein gwefan ddiogel, cysylltiad a swyddogion cefnogi rhanbarthol.
Mae gan ganolfannau hefyd yr opsiwn i ddefnyddio'r platfform gyflwyno ar-lein sy'n rhad ac am ddim. Mae'n blatfform lle gall myfyrwyr gyflwyno eu gwaith ar-lein. Prif fanteision y blatfform gyflwyno yw mae'n hawdd ei ddefnyddio ac mae wedi cael ei ddatblygu i symleiddio'r broses weinyddu ar gyfer athrawon a dysgwyr. Mae arbedion sylweddol i ganolfannau o ran costau postio, argraffu a deunydd ysgrifennu. Caiff gwaith ymgeiswyr ei gyflwyno ar-lein a'i storio'n ddiogel ar weinyddion CBAC. Nid oes rhaid i ganolfannau greu portfolios papur ac anfon samplau yn y post at safonwyr allanol. Mae'n arbed costau i'r ganolfan yn ogystal ag amser. Mae'n bodoli disgwyliadau ymgeiswyr ar gyfer gweithredu cymwysterau mewn oes ddigidol. Mae canllawiau am ddim a chefnogaeth barhaus ar gyfer defnyddio'r gyflwyno ar gael. Trosolwg o'r fanylef. Felly beth yw Gymhwyster Project Estynedig CBAC? Mae Project Estynedig CBAC yn cynnig cyfleoedd i ddysgwyr, datblygu gwybodaeth a dealltwriaeth o destun penodol drwy ymchwil. Datblygu fel dysgwyr beirniadol ac annibynnol sy'n gallu gwerthuso'i hunan drwy wella ac adolygu ei dysgu a'i perfformiad. Datblygu ei sgiliau cyfathrebu a chyflwyno. Dangos menter, creadigrwydd a hyblygrwydd wrth ymateb i heriau ac wrth gymhwyso technoleg newydd, lleibwn briodol. Cefnogi ei uchelgais personol ar gyfer addysg, ewch a chyflogaeth. Gellir datblygu'r prosiect estynedig o un neu rhagor o raglenni astudio'r dysgwr, neu o destun sydd o ddiddordeb personol. Sylwch, dylai myfyrwyr osgoi testunau neu gwestiynau sy'n cysylltu'n rhy agos ag un o'i pynciau safon uwch y dysgwr. A chredu dwbl yw hyn ac nid yw'n cael ei ganiatáu. Gallai prosiect estynedig fod yn seiliedig ar amrywiaeth o fformatau a chyd-destunau. Enghraifft, traethawd hir, ymchwiliad maes, arteffact, dyluniad neu berfformiad. Mae angen 120 o oriau dysgu dan arweiniad ar y prosiect estynedig ac mae 45 oriau dysgu o dan arweiniad yn cael ei argymell ar gyfer rhaglen addysgu a dysgu. Mae elfen addysgu iddi yn ogystal â darn unigol o waith yn seiliedig ar sgiliau a goruchwyliwr ar gyfer pob dysgwr sy'n ymwneud â'r cymhwyster. Mae disgwyl i'r dysgwr weithio'n annibynnol, ond mae hawl ganddo i gael rhywfaint o gefnogaeth ac arweiniad. Y goruchwyliwr fydd yr aseswr ar gyfer y prosiect estynedig hefyd. Mae'r broses yn cynnwys, yn gyntaf, dewis testun ar gyfer y prosiect ac ysgrifennu cynnig yn amlinellu nodau ac amcanion y prosiect a chynllun prosiect yn nodi sut bydd canlyniad y prosiect yn cael ei gyflawni. Yna, cofnodi cynnydd yn dangos beth addysgwyd o'r elfen a addysgur, sut mae'r gwaith ymchwil wedi'i wneud, y penderfyniadau a wneud, y problemau a gafodd ei datrys, a sut cafodd y broses gyfan ei hadolygu a'i gwerthuso, gan gynnwys cyfarfodydd gyda goruchwylwyr. Cynhyrchu canlyniad prosiect gan roi tystiolaeth o'r darn terfynol o waith ysgrifenedig neu gynnyrch mewn fformat priodol. Rhoi cyflwyniad ger bron cynulleidfa nad ydynt yn arbenigwyr yn egluro canlyniad y prosiect, gan gynnwys adolygiad o'i perfformiad a'i dysgu drwy sesiwn holi ac ateb. Mae'r prosiect yn gofyn i ddysgwyr a golychwylwyr gwblhau'r ffurflenni Gymhwyster Project Estynedig fel y ganlyn. Mae'n ofynnol i ddysgwyr gwblhau'r adrannau canlynol. Rhan A, cofnodion y dysgwyr. EPF 1, cynnig a theitl. Dyma lle mae dysgwyr yn dewis testun ar gyfer y prosiect ac yn ysgrifennu cynnig yn amlinellu nodau ac amcanion y prosiect a chynllun y prodau yn nodi sut bydd canlyniad y prosiect yn cael ei gyflawni.
EPF2, rhan A i E. Cofnod y prosiect estynedig. Yma, bydd y dysgwyr yn cofnodi eu cynnydd yn dangos beth addysgwyd o'r elfen addysgur, sut mae'r gwaith ymchwil wedi'i wneud, pa benderfyniadau a wnaed, sut wnaethant ddatrys problemau, a sut cafodd y broses gyfan ei hadolygu a'i gwerthuso, gan gynnwys cyfarfodydd gyda gorychwylwyr. EPF3. Canlyniad y prosiect estynedig. Mae disgwyl i ddysgwyr gynhyrchu canlyniad prosiect ar gyfer unigolyn deallus nad yw'n arbenigwr, a rhoi tystiolaeth o'r darn terfynol o waith ysgrifenedig neu gynnyrch mewn fformat priodol. EPF4. Cyflwyniad y prosiect estynedig. Mae gofyn i'r dysgwyr roi cyflwyniad ger bron cynulleidfa nad ydynt yn arbenigwyr yn esbonio canlyniad eu prosiect yn cynnwys adolygiad o'i perfformiad a'i dysgu drwy sesiwn holi ac ateb. Dyma'r adrannau y mae'n rhaid i orychwylwyr eu llenwi. Rhan B. Cofnodion y gorychwyliwr neu'r aseswr. EPF5. Datganiad tys cyflwyniad y prosiect estynedig. Rhaid iddo gael ei lofnodi gan y gorychwyliwr neu'r aseswr a chynnwys gwybodaeth holi ac ateb sy'n cynnwys tystiolaeth dda ac esiamplau o'r cwestiynau a afonwyd a'r atebion a roddwyd. Nid yw'n ddigonol i nodi atebodd y dysgwyr yn dda fan hyn. EPF6. Taflen farciau asesiad terfynol gorychwyliwr y prosiect estynedig a ffurflen safoni mewnol y ganolfan. Mae gofyn i orychwylwyr lenwi taflen farciau ar gyfer pob dysgwr a marcio'r prosiectau yn erbyn elfannau gwahanol meini prawf yr amcanion asesu. Hefyd, mae angen iddynt gynnwys tystiolaeth bod proses safoni mewnol effeithiol wedi'i chynnal. Rhaglen addysgu a dysgu. Dylai digon o amser gael ei neilltuo i addysgu a dysgu mwyn galluogi'r dysgwyr i ddatblygu sgiliau ymchwil hanfodol i'w llawn potensial. Mae disgwyl i'r rhaglen addysgu a dysgu gynnwys 45 o oriau dysgu dan arweiniad i gwmpasu'r cynnwys canlynol. Mae cynllun gwaith enghreifftiol ar gael yn ein dogfen canllawiau addysgu ar ein gwefan gyhoeddus. Mae prosiect estynedig CBAC yn cael ei farcio'n gyfrannol ar sail y 4 amcan asesu. AA1, rheoli, AA2, defnyddio adnoddau, AA3, datblygu a gwireddu, AA4, adolygu a chyfathrebu. Yr uchafswm marciau yw 100 ac mae canran o'r marciau wedi dynodi i bob amcan asesu. Mae 3 band marciau ac fe asesu'r dysgwyr gan ddefnyddio'r rhysgrifiadau ar gyfer pob band marciau. Fel y gwelwch, mae AA1, rheoli, yn werth 20% o'r cymhwyster. Mae AA2, defnyddio adnoddau, hefyd yn werth 20%. Mae AA3, datblygu a gwireddu, yn werth 20% o gyfanswm y marciau, ac mae AA4, adolygu a chyfathrebu, yn werth 20%. Felly, o edrych ar pwysoliad ar gyfer yr amcan asesu hyn, gallwch weld arwyddocâd AA3 yn arbennig, yn enwedig os edrychwch ar y pwysoliad cyffredinol. Felly, i edrych arno'n fwy manwl, mae AA1 rheoli yn ymwneud â chyflawni nodau ac amcanion penodol y prosiect. Dylai prif ganolbwynt y prosiect gael ei fynegu ar ffurf nodau ac amcanion. Yn syml, y nodau yw'r strategaeth, yr amcanion yw'r tectegau. Gosodiadau cyffredinol sy'n disgrifio beth mae'r dysgwr yn gobeithio i gyflawni i'w nodau.
dylid ei hysgrifennu yn nhermau bras y wybodaeth a'r dealltwriaeth sydd ei hangen mwyn ateb y cwestiwn ymchwil neu gyflawni'r gosodiad ymchwil. Gosodiadau penodol am gamau gweithredu sy'n disgrifio canlyniadau'r camau y bydd y dysgwr yn ei cymryd i gyflawni'r prosiect yw amcanion. Mae'n syndasgau ymarferol, mesuradwy a chyrraeddadwy. Mae amcanion yn diffinio strwythur y prosiect. Wrth fynegu ei nodau ac amcanion, dylai dysgwyr ddefnyddio berfau gwneud addas a sicrhau ei bod yn diamwys ac yn gryno. Cynllunio a dathlunio prosiect sy'n cynnwys creu cynlluniau gweithredu, pennu amserlenni, cerrig milltir a therfynau amser, nodi is-dasgau a gweithgareddau, pennu targedau, blaenoriaethau a nodau. Rheoli prosiect sy'n cynnwys gwirio, mesur, monitro ac asesu cynnydd, addasu i newid, rheoli risgiau, iechyd a diogelwch, defnyddio meddalwedd rheoli prosiect, enghraifft siartiau gant a pert, dadansoddiad llwybr critigol a rheoli amser, ac atebolrwydd prosiect sy'n cynnwys pennu meini prawf llwyddiant priodol a dulliau mesur llwyddiant. Mae cynllunio a manitro cynnydd yn ofalus yn elfen bwysig ar gyfer AA1. Fodd bynnag, rhaid i ddysgwyr sicrhau ei bod yn defnyddio'r dull mwyaf priodol ar ei cyfer nhw. Mae llawer o ddysgwyr yn cael eu harwain i gredu bod siart gant yn elfen hanfodol o prosiect estynedig. Nid yw hynny'n wir. Ni fydd cynnwys siart yng nghofnod y dysgwr yn ddigon i sicrhau marc ban 3. Mae'n bwysig ei bod yn esbonio rhesymau am greu'r siart, enghraifft o ran sefydlu amserlen. Ymhellach, rhaid iddynt gyfeirio at y siart drwy gydol y broses. Hynny yw, darparu tystiolaeth glir ei fod yn cael ei ddefnyddio a'i fod wedi bod neu heb fod yn effeithiol. Yn wir, mae yna adnoddau cynllunio eraill llawn mordeilwng fel siart pert, techneg a dylygu gwerthuso rhaglen. Fodd bynnag, unwaith eto, cofiwch fod llwyddiant siart pent neu gant yn dibynnu ar sut mae'n cael ei ddefnyddio. Nid yw gwneud dim mwy na chynnwys siart o'r fath yn ychwanegu at prosiect neu farc o reidrwydd. Mae'n ffordd o helpu i gadw'ch prosiect ar y trywydd cywir. Ar gyfer rhai dysgwyr, gall fod yn fwy o rwystyr na chymorth. Mae AA2 defnyddio adnoddau yn ymwneud â dethol a chymhwyso ffynhonnell, gwerthuso ffynhonnellau, gan werthuso hygrededd, enghraifft gan ddefnyddio dadansoddiad brefens, gwerthuso defnyddioldeb y ffynhonnell, dadansoddiad a phrofi dilysrwydd data. Cyfeirio at ffynhonnellau ac osgoi llen ladrad. Cyfuno gwybodaeth a data cymhleth ac ystyriaethau moesegol. Ar gyfer AA2, mae'n bwysig bod dysgwyr yn dethol ffynhonnellau priodol i destun eu prosiect neu defnyddioldeb ffynhonnellau ac yn ei gwerthuso'n feirniadol, sef hygredd ffynhonnellau. Edrychwch ar ganllawiau addysgu Gymhwyster Project Estynedig CBAC i weld pwyntiau pwysig i ddysgwyr eu hystyried wrth ddewis adnoddau. Mae AA3 datblygu a gwireddu yn ymwneud â datrys problemau, gwneud penderfyniadau, defnyddio iaith a dadleuon, a defnyddio technegau newydd fel periannau argraffu 3D, meddalwedd newydd, cyhoeddi ar-lein ac ati. Fel y soniais yn gynharach, o ran y cynllunio marcio, dyma'r ancam amsesu pwysicaf gan ei fod werth 40 allan o 100 o'r marciau. Mae awnelo'r 2 bwynt ffocws yma a datblygu sgiliau a safon y canlyniad terfynol. Rhan allweddol o'r Gymhwyster Project Estynedig yw datblygu sgiliau
ac felly mae'n bwysig fod dysgwyr yn llawn werthfawrogi'r amrywiaeth o bosibiliadau yma o ran eu gwaith cynllunio. Yn aml iawn, prin yw sylwadau dysgwyr a'r y sgiliau maent yn gobeithio i datblygu a'i defnyddio yn adran 7 yr EPF1 sy'n rieni. Unwaith eto, mae hyn yn dueddol o danlinellu methiant wrth addysgu rhaglen y ganolfan. Dylid annog dysgwyr i feddwl am y meysydd posib canlynol. Yn ôl yr arfer, nid oes model penodol yma oherwydd bydd y sgiliau a ddewisir yn dibynnu'n fawr ar natur y canlyniad ar agwelir. Gallai broses cynllunio edrych fel hyn. O ran safon y canlyniad terfynol, mae angen i bob dysgwr ystyried cryn dipyn. Enghraifft, yn achos prosiect traethawd hir, rhaid iddynt fod wedi hysgrifennu yn rhugl gyda strwythur a llinell ddadl glir, yn canolbwyntio ar ddadansoddi'n feirniadol yn hytrach na disgrifio, gyda thystiolaeth ategol gryf y cyfeirir ati'n gywir, yn dangos tystiolaeth o'r wrthddadl, mae angen paragraffu cydlynol sydd wedi strwythwyro'n dda. Angen o leiaf 5,000 o eiriau o hyd nad oes unrhyw gosb am fynd dros y nifer y geiriau hyn. Yn dangos tystiolaeth o ddrafftio a phraw ddarllen, ond dim ond y drafft terfynol y mae'n rhaid y gyflwyno. Bod yn seiliedig ar tystiolaeth a dangos casgliad wedi ei ddatblygu, sy'n rhoi sylw llawn i'r nodau ac amcaniau penodol. Mae angen llyfryddiaeth academaidd, ac yn olaf, mae angen i ddysgwyr fod wedi rhoi sylw i faterion sillafu a talnodi a gramadeg, enghraifft y defnydd cywir ac aeddfed o eirfa. Bod y rhan fwyaf o ddysgwyr yn dilyn y llwybr traethawd hir traddodiadol o ran ei prosiect estynedig, mae'n well gan nifer ohonynt gynhyrchu artiffact yn lle hynny. Cyflwynir artiffactau ar sawl ffurf, ond yn y bôn bydd y dysgwyr yn cynhyrchu neu'n gweith gynhyrchu canlyniad ffisegol. Enghraifft, ffilm ddogfen, cyfres o straeon byr neu gimbal camera. Mewn geiriau eraill, mae prosiect seiliedig ar artiffact yn galluogi'r dysgwyr i fod yn fwy creadigol a gweithio mewn maes sydd o ddiddordeb arbennig iddo. Felly, a ddylai eich dysgwyr wneud traethawd hir neu artiffact? Gall prosiectau traethawd hir, sef prosiectau ysgrifenedig, ac artiffact, prosiectau ddim yn ysgrifenedig, fod yr un mor ddilys a sgorion dda yn erbyn y meini prawf asesu. Gall dysgwyr gredu'n anghywir fod prosiect seiliedig ar artiffact fel cynhyrchu ffilm fer, ysgrifennu cyfres o straeon byrion neu ddylunio a gweith gynhyrchu siaced, yn opsiwn hawdd gan ei fod ond yn gofyn am ysgrifennu 1,500 o eiriau yn hytrach na 5,000. Nid yw hynny'n wir. Os rhywbeth, mae prosiectau artiffact yn golygu mwy o waith, oherwydd mae rhaid i'r dysgwyr ymchwilio i gynnwys a natur yr artiffact ei hun. Cynhorwch eich dysgwyr i beidio a dewis artiffactau gwan sy'n anhebygol o fodloni gofynion cymhwyster lefel 3. Enghraifft, efallai bydd dysgwyr am greu cylchgrawn pêl-droed i gefnogwyr a meddwl mai dim ond argraffu ychydig o ddelweddau o'r we a'i rhoi at ei gilydd i gynhyrchu llyfryn sydd ei angen. Fodd bynnag, oes hawl gan y dysgwyr ddefnyddio'r delweddau a ddiwiswyd? Agosiwyd y cylchgrawn ac anodwyd yr elw fesul copi a gyflwynwyd y cylchgrawn i safon uchel. Mae gan yr artiffactau gorau nodau ac amcanion clir ac maent yn seiliedig ar ymchwil.
Gwendid cyffredin yw bod dysgwyr yn canolbwyntio mwy ar yr elfen greadigol a gwaith gynhyrchu a thrwy hynny yn esgleiluswr elfen ymchwil hanfodol. Yn hytrach, rhaid iddynt ddangos sut mae'r ymchwil wedi dylanwadu ar y broses o ddylunio a gwaith gynhyrchu'r canlyniad, sydd o safon uchel ei hun. At hynny, dylai casgliad y dysgwyr gynnwys gwerthusiad mawnol o'r arteffact a'i addasrwydd at y diben. I'r perwyl hwn, dylai dysgwyr gael eu hannog i gynnwys meini prawf llwyddiant penodol wrth gyflwyno eu teitl i'w gymeradwyo. Yn hyn o beth, mae cynnig arteffact yn wahanol i dreithawd hir. Byddai enghreifftiau o brosiect arteffact da yn cynnwys cynhyrchu model o fagnel i raddfa amlaen a cham pint a alldaflu pêl tennis dros 10 metr. Neu gweith gynhyrchu siaced ledr amlaen a cham pint gan ddefnyddio torwr laser yr ysgol. Neu ysgrifennu a chynhyrchu ffilm fer ar argyfwng ffoduriaid Syria ar gyfer dysgwyr chweched dosbarth. Mae hefyd yn bwysig nodi y dylai dysgwyr sy'n llunio arteffact gadw cofnod datblygu o'r ffordd y caiff yr arteffact ei ddilynio a'i gynhyrchu. Dylai cynnwys dadansoddiad o ddata a gwybodaeth yn y cofnod datblygu gan fod yn rhaid iddo liwio'r brosiect o ddylunio'r arteffact. Dylai cynnwys copi o'r dyluniad terfynol gyda rhywfaint o esboniad pam y dewiswyd y dyluniad, sgil meddwl feirniadol a datrys problemau. Rhaid i'r dysgwyr nodi sut llwyddodd i gynhyrchu'r arteffact a chynnwys tystiolaeth o unrhyw sgiliau ymarferol a feithrinwyd ganddo wrth baratoi ar gyfer cynnyrchu'r arteffact. Gellir cyflwyno'r cyfnod datblygu ar unrhyw ffurf weledol, enghraifft llyfr braslunio, pwerbwynt, presi ac ati. Mae'n sicr yn bwysig bod dysgwyr yn gwerthfawrogi bod y Gymhwyster Project Estynedig o safon ewch ei fod yn cyfri fel hanner safon ewch. Fel y cyfryw, dylai dysgwyr dal i sylw manwl i'r ffordd y cyflwynir y canlyniad. Mwyn helpu, mae angen i staff canolfannau annog dysgwyr i lunio'u rhestrau gwirio eu hunain mwyn helpu ddrafftio a phrawf ddarllen. Mae hyn yn llawer gwell na rhestrau'r ticio cyffredinol a ddarperu gan ganolfan am ei bod yn galluogi'r dysgwyr i ddangos unwaith eto annibyniaeth o'r graddau y mae wedi cymryd cyfrifoldeb mewn dros ei brosiect. Yn olaf, mae AA4 adolygu a chyfathrebu yn ymwneud da sgiliau cyflwyno. Mae angen i ddysgwyr strwythuro eu syniadau effeithiol gan enni'n diddordeb y gynulleidfa ac osgoi syrffedu gyda sleidiau a delio â cwestiynau heriol. Yn ogystal â gwerthuso a myfyrio ar yr hyn y maent wedi i'w wneud. Yn achos AA4 7, mae'n rhaid i bob dysgwr wneud cyflwyniad. Mae llawer o gyflwyniadau yn cymryd rhwng 15 ac 20 munud yn ogystal ag amser ar gyfer y cwestiynau, ond yn ôl yr arfer, bydd hyn yn dibynnu ar y dysgwr a'r testun. Fel canllaw cyffredinol, dylai dysgwyr gael eu hannog i ystyried y broses ymchwil ar hyn y maent wedi ei ddysgu. Mae llawer o ddysgwyr yn dewis gwneud cyflwyniad llafar traddodiadol a ategir gan naill ai sioe, sleidiau pwerbwynt neu presi. Fodd bynnag, mae rhai yn dewis dilyn trywydd gwahanol fel arddangosiad, mae'r ddau ddull yr un mor ddilys. Yn ôl yr arfer, y dysgwr nid yr athro sy'n penderfynu ar fformat, lleoliad a chynulleidfa'r cyflwyniad. Enghraifft, efallai bydd dysgwr sy'n hynod nerfus am wneud cyflwyniad i'w oruchwyliwr yn unig. Efallai bydd eraill am wneud cyflwyniad i'r grŵp flwyddyn cyfan. Yr unig gofynion allweddol yw'r canlynol. Rhaid i oruchwyliwr y dysgwr fod yn presennol oherwydd achos yn y pen draw mae'n rhaid iddo asesu pa mor effeithiol yw'r cyflwyniad.
Rhaid i'r dysgwr ateb cyfres o gwestiynau gan y gynulleidfa ar ddiwedd y cyflwyniad, ac ni ddylai'r rhain fod wedi'i rhannu ar dysgwyr ymlaen llaw. Hynny yw, rhaid i'r dysgwr ddangos gwybodaeth a dealltwriaeth o'r testyn. Yn amlwg, byddai o fantais i edrych ar ddogfen canllawiau addysgu CBAC ar gyfer y prosiect estynedig sydd ar gael ar ein gwefan. Oherwydd mae'r ddogfen hon yn disgrifio'n fanwl yn gofynion ar gyfer yr amcan asesu, manylion ar y rhaglen addysgu a dysgu, gan gynnwys cynllun gwaith enghreifftiol a chanllawiau eraill. Felly, beth arall sydd ar gael i ganolfannau sy'n awyddus i gynnig Gymhwyster Project Estynedig CBAC? Ar ein tudalen ar wefan CBAC, fe welwch y canlynol. Manyleb y Gymhwyster Project Estynedig, canllaw i fyfyrwyr, canllaw addysgu a dysgu, llawlyfr gweinyddu, cwestiynau cyffredin, manylion digwyddiadau datblygu proffesiynol parhaus, adroddiad ar ewch safonwr a mwy. Bydd ein cyfres nesaf o gyrsiau datblygu proffesiynol parhaus ar gyfer y prosiect estynedig yn cael ei cynnal mewn amryw o leoliadau yn ystod mis Medi a Hydref. Ewch i'n gwefan i weld y dyddiadau a'r lleoliadau ac i gadw lle ar-lein. Byddai'n syniad da i ganolfannau newydd a gorychwylwyr newydd ddod i'r digwyddiadau hyn. Yn ogystal â digwyddiadau datblygu proffesiynol parhaus wyneb yn wyneb, byddwn hefyd yn cynnal gweminar yn hymod y Gwanwyn ar asesu a safoni mewnol. Byddai'n synhwyrol tanysgrifio i'n hysbysiadau e-bost mwyn i chi gael gwybod pan fyddwn yn datblygu adnoddau newydd. Mae cyswllt i danysgrifio i'r hysbysiadau e-bost ar gael ar y dudalen wefan gyhoeddus hefyd. Mae gwybodaeth ddefnyddiol ar gael ar ein gwefan ddiogel hefyd, fel ein holl ddeunyddiau datblygu proffesiynol parhaus ar gyfer y gyfres ddiwethaf o ddigwyddiadau DPP, gan gynnwys canllaw ar gyfer dewis cynigion prosiect a theitlau ac amrywiaeth o enghreifftiau. Bydd llawer mwy o enghreifftiau ar gael ar ôl cyfres haf 2017, gan gynnwys sylwadau'r ewch safonwr ar bob enghraifft. Diolch i chi am wylio'r fideo hwn heddiw. Mae croeso chi gysylltu am rhagor o wybodaeth. Mae fy manylion cyswllt ar wefan CBAC, yn ogystal â manylion cyswllt fy swyddog cefnogaeth pwnc. Diolch yn fawr i chi a pob lwc gyda'r cymhwyster.